ngan ya Tuhan ya piminta siapa kiar ngut kita samla kiba abdukan siya hanong po mankas ni kitrei sitom rengkat kaya muja hadukan siya hadukan siya hadukan siya wow kajing muja kyun dithakawe kapor lawan jaringkat ubahe si beruang bam jahang tahadukan siya hanong po mankas ni kitrei sitom rengkat kaya muja hadukan siya hadukan siya hadukan siya wow kajing muja hangta kilas dang banso jinggit kita hidukan siya ya ubahe cyber haka babriu haka trong kajing ikaing dursisa ubahe cyber limlindang kita dukan siya mangas ni kitrei sitom ringkat kaya muja hadukan siya hadukan siya hadukan siya wow kajing muja hadukan siya